Hmuifang Khua hi Aizawl district wam chunga omni in Aizawl atanga kilometer somnga hla ani Aibok RD block wam chunga omni in Kongpui Thatak National Highway in atantlang ri ani kumsang khadzakwa sompanga khan Neihlaia sarkar phalna thlapa adin ani adin tir hian chung koparuk chau an om nge Puhezlet Superintendent Lushai Hills chuan Hmuifanga Neihlaia dor asiamang alu achinga nga sapin amamo hunapianga apeang ompui anei theyang kuli a olanga mel somthum pakhatle mel somthum pali inkara a omang tuma in ansoi boy theilovang ti in thuswa alo siam lok vek ani saphal na thapa akhodin hi tuna chuan ramngo hum halle faina konga enton thlak tak an lo nita ani Village Council hi kumsang khat zakua somnga pali a Mizoram puma din ani khan Hmuifang Khua hi in somthum kan tlin velo wangin sumsui VC of Nuaya member ruat seat pakhat nein kanom vea chuanin huna local zela mihring te kan lo pung ve zela chu wang chuanin sang khat zakua somruk pathum Village Council in thana han VC ran nein kan lo om ve tanta Hmuifang Khua ina VCP kan nei masak ber chu Hmuifang khodin tu puvi Neihlaia fopa vi thanzawa ania Hmuifang Khua hi tuna hian in dinglai zabor vel lualai somsari panga bor vel oma kutna thoka izong hi atamjok kan nia sarkar na thokhi chu mi tlem te chawan oma abak jong hi chu kutna thoka izong kan nitlang puyani chuan Hmuifang Khua hi a omna mun hi atlanga sana wangin tui lampanga hianin kan har sathina tun ma pe chuan tui kang ngak tele tui choi hianin kan buai thei emema amaro chu hei tun nu hian PHE atangin reservoir lian pani minron peya chuan MGNREGS material component atangin reservoir lian pakhat min pe boka hei hian kan tui har sana chu tam tak min phusruka amaro chu tui hi du thu sama kan la niang na lo wang hian in tui hi tun din hmuna chuan kan mamo hleya kan khot kan tlang ngo tui hi kan khot thenom zong zong hian an la theya gravity in ke ni chuan a khonei tu ber hian kan la ve theilowa fur ruat tui tling hi ani deuh maya kan tui lak tar ve midum tui kan ti hi December tha vel bor hi chuan in a tui na hi kang to thina chuan reservoir tui tling a hi thal chunga rin atan ren chem takin mi pakhatin thak in khatin thlakata tui liter sang rukhi bor vel a hi thlakhat la turin kanin siam rem topa chu chu kan tui tlan dana chu ni maya tui lama hian kan har sak khop maya sarkar po hian tui niang nar hi min pe thei se kan du khop mai tlang chi patanga la lote maya hianin tun ma sap ho hun lai British hun lai te po an lo zon chu to an lo tlan to thin lai dar thalang pu ho om lai te po an lo tlan thin kha midum tui kan ti maya midum ho in alu mun te siamin lai hian tui khur siamin an lo zuk an lo wa choi thina abul vela hian alu mun an siam thina chu la hian in tui na kang lo hi a om ve a chu he tui hi a kho chung bik Hmuifang kho chung bik hian chuan kan ringa kan tlan ber ania tuna hian ama hi a hna hi a omna a san e ba wang hian thal wa ek char kan ti tak taka hian chuan han laka gravity a local tham hi a om thin lawa January thathleng te hi chu
kan tui pipeline na hian a local thina kan khothen ho kho kuwa vel hian an ron la a tuna hian an ring mek a khita chaklama tangin bak tong lam ten an ron la a choi lung lam chip heta cham ring sam lu khai sum sui thiak phul pui mau buang so ta ai bok thleng khan an la thina amaro chu ai bok tak sa chu tuna hian an la ring lo kan ka chiang to lawa tiang chuan kan ko then kual vel zong hian Hmuifang tlang tui hi an ron ring ani tuna hian Hmuifang alo ni na chan hi thing minga tanga Hmuifang hi phu ania chu wangi pathian thil siam abul le bal riat phak lo thil ania ma se Hmuifang hi khua kan lo din ro hi chu sa kha ju ko som panga a Hmuifang khua hi din tan alo nia chuan chu dil na chu borsam ne na dilin Neihlaia ai zola tanga lung le borsap kal tlang tur lo muakin kan du na lai mun rem sang ber chu Neihlaia an lo ko mua chu mi ko mu tu ta chu pang khodara ama saber pakhat chu nia chu mi thiana chuan pz biaka tin puro phuta ai zol kuli ko na mi te an nia chu chuan Neihlaia borsap thu nei tu ber Mizoram thu nei tu ber chu a mun te lo zo tin an du lai ten lo ko mua chu wai tu na hian Hmuifang a mun rem lai ber khua an lo din na tur ta na an du lai chu tu na pu nei lai na tun thleng po in mun ala ti lai bor khu a mun rem lai a khua an din ta a Neihlaia sarkar ten ram in biak po na tur tan dar tharang pu assam rifle signal ten ron da chu sang khat zakwa som nia helai Hmuifang tanga hian an ron hunga chuan chemical zela chuan in dok pui pani alo nia chan British ho wireless pu ho helai tanga hianin Hmuifang tang sang lai tak bera hianin chu mun chu ron khuarin India ram ve nan Neihlaia hian an lo mang ta a chu wang chuan indo pui pani a kal khan zuk bom tur zong po Neihlaia tang hian an lo thil lo ka wangin Japan chuan an thil tum tho ting lovin an hole ta a chu tiang chuan he tang hi tu ma tang poi mo tak alo ni a tin Neihlaia tang hi tang lal in ram rina ane wang hianin lam chip lal prang bungale kam liana in rina ne wang hianin ram ri Neihlaia an siam ta chuanin kam liana chuan karam chunga tlang sang ka nei ve love Neihlaia tal hi chumin kian ro tin Neihlaia ram hi adila atang sang lai tak hi kam liana ram alo ni ta a chuan khulai ko na tang khuan man lai chuanin Neihlaia pe man ne wang hian ta rewa tang te lam chi ba te an kaya chu te kai to nan ni lai chuan Neihlaia phara do dala an ti chu thita a kong laka chulaia chuan tang sang ber bla tu nuaya hian tu na electric ban phun na bula hian do dala chu kallai ani wangin an phum ta a chu wang chuan chu do dala phum na lai chu ramrik luya tanga ron kok zonin ram rian siam ta a atang sang lai hi kam lianan ram adil chu pek ani ta a chu tiang chuanin tun thleng hianin helai ram hi chu kam lian ram ti alo nia ma se helai kam lian ram chunga hian aum nai ber Hmuifang khua
chu din alo ni ta ka wangin tuna hian Hmuifang tlang thi alo ni ta ni Hmuifang tlang po hi Mizoram tlang lo ber pol atlinga chinchia china chorwalin kumkhata mi sangkhat zani chuangin tlozia ang annipa ka chinchia lo tlo tu nen phei chuan hei ai tam fe an ni nge arin om phul mun ching dup te kham to lot sang tak tak te lung sakhat tak tak in kho thlazui mai te chuan mit an tit lai hle maya mithiam jok te soidan chuan he Hmuifang tlanga lung in pha thlazui mai te hi kum BC som nalai vela lo om dei to ni in an ring hial nge Hmuifang a hian mihring zathum som nga vel an cheng meka in lo lai som sari panga a ombok an eizon na ber chu kut na tho ani a lo nei le hwan siam an ni Sarkar Munpoi mo tak tourist resort, veterinary dispensary, supply department go down, clinic center le MPRO office te a oma community reserve forest chatak an nebok he an ram ngo hum hal hi an khoti moi tu le tlo ti chak om tu zinga soi mai phalchi anilawang ramsa le sawa an hum hal veka tinat le ti hlum tum an om ngai heklo zalen takin pathian remra dan angin an lengza a theira chi sang sang tanin in nang fak nan an mangchin ani annun amoin en ton tlak an ni a mishing ni phung dik tak an pho chuak thale school hi primary school pakhat middle school pakhat government chuan aganwadi center pakhat kan neya chuanin private English medium hi pol som thleng zir theina hi tuna hianin pakhat kan nei bokani chu kan khua sarkar mun le zirna in sang sang ania chuan koshana hian presbyterian koshan khat koshan hlang kan nia koshan dang hi a om velawa Hmuifang primary school hi kumsang khazakwa somnga panga adin kha ani a tuna hian kumsom ruk panga mel a hmuve to a zirtir tu hi pali kan oma meichia vek kan ni a zirtir tu a hianin a then te chu helai mun Hmuifang khua te kan ni a then chu aizola tanga ron thok te po kan ni a ti chuan he sikula hianin no pang tuna hian zirlai som pasari kan neya kan khwa hialen lo wangin no pang te hi kan tam thei lawa khotlanga nu le pa te khotlang shwai tu te po in mi andu saka kong engkima min tan poina sa a sikul kalna tur kong te po hi tuna hianin nuam dewin no pang te tana zo nuam dewin min siam sak to a kan lom em a khotlang no le pa khotlang shwai tu kan VC te chunga po lom thu kan soyani Hmuifang hi mun moi tak ram moi tak ania kham moi tak tak te le thingkung chi sang sang te nim na te amoi em awang hian khwal zin mi tam tak hian an ron pan thina chunga khwal zin te lo dong song tu kan ni a kan hna hi na lian tak de lo ma se na poimo ve tak bai ni a helai Hmuifang kan tourist resort hi kum sang ni pariat khan Kemani department tourism department director Pubi sang runan March thakhana honga chutatang chuan mumal taka ran chho na thunzom char ni a tun thleng hian Hmuifang hi a omna mun hi sai ha tele lung leite tan hian mun rem chang takani a aizola meeting tura kaltan tele damlo in entir tura kalte po hian ron chol ha dam nan te ron ria nan te an mang thina tin kan huna hian mi som ni ria na kan neya chung chu room sang sang ani a deluxe room te ordinary te kan neya tin conference hall mi zale som ni vel om theina tur mun kan nei boka
tin chung ho kan mi khol tan chuan ei le in te chi sang sang kan buat sei thina cho ei du tan te item sang sang sa tele vegetarian tan te po ei tur kan buat saya tin restaurant hi kan ran te lawang hian chuna mi khol zin tan thingpui le ei tur chi sang sang te kan lo buat sei sak thina hi khol zin te ta na thilrem chang takani a mun fal ani wang hian eile in han lam na mai turte mun danga om lo wangin helai kan tourist resort a hian kan restaurant hi an ron pan ve thi na ni lal lian vunga sai lo lal lula fapa upa ber dot tu kha ani a heti lai mun ma anei dan le lo kai dan hi soidan rang a oma chung jinga chuan brigadier ngur lian a sai lo salvation army atu chuan lina ina a soidan chuan kum sang khat zasari somriata lal lian vunga pa lal lula kha dear khai chu sial suk bula ani a anom lai khan lal lian vunga chu Hmuifang a indang ti in aziaka mizo pi putele an thla te chanchin puke zola ziaka chuan lal lula Hmuifang lal lian vunga na kaidan chanchin hetiang hian kan hmu boka lal lula zopuya om lai thlan ron an rot nuwa lal lula te thlang tla zelin sial suk bul dear khai an kaya chuchukum sang khat zasari somsari paruk vel kha ni in an ngaya heta anom lai hian afapa upa ber dot tu lal lian vunga chu sai lama indan tira tuma ramen tura kal zinga mi pakhat chu sakaina se hlo maya arem lawange ti in lal lian vunga chu Hmuifang tlanga indan tir ta joka ti in aziaka heipo hi soidan chinni a oma athen chuanin afapa upa jok lal pui liana kha Hmuifang a indan tir tumin a indang turam enakal te kha sakaina se a athiang lawanga ya afapa nau pangjok lal lian vunga kha kai tira soite omboka amaro chu zia ka da kan mu puke zola zia chuanin kha azia dan ani a lal lian vunga hi Hmuifang a sang khat zasari somriat vela akai der khaya tangin a indang apa ne na tangin a indang ni in alanga chutiang ang chuanin Hmuifang a hian a indang nge ni ti chiang takin hei lal lian vunga mun han ti te po a oma hei hi mi tam tak chuanin lal lian vunga mun hi Hmuifang ani lowa Hmuifang le sumsi inkara lal lian vungan mun nein chu Hmuifang tin tu na an rin lut angin an soya maro chu kan historian tele a chui tu tamjok te chuan lal lian vungan Hmuifang a kai ma kan Hmuifang hi lo om to in Hmuifang a apai na indan tir ti kha kan hu dan ani a chuan hemi hmuna hian ama chu cheng ti na mi Hmuifang a hianin a cheng nge yani ti a kha hetilai a ziak tu chanchin ziak tu ten an ziak a kan hmu atin Hmuifang a om lai hian khuang te po choi manin a khua po in zanga lai tling manin an ziaka upathen khat soidan chuan Hmuifang tlangan om lai hian khua hi a vo em awang hian mi hring le ran te po an ching thina an rai theilova chu wang chuan an thlang lok phai tlang hluma in anin son chuak ta ringot ni in an soya hetilai hmuna hian an cheng nge yani ti lanna chu Hmuifang khua sang kha zakwa som panga a din ani hnuwa sang kha zakwa som ruk pariat a hetilai hmun in fiamna thalai ten in fiamna hmuna ta na an han lai zol te po hianin feel tur an laina te po hian chung an sul hnu anin phum na hmun tele man ruate hlumbel ke lote tin thlan khur an kher kwar tu ma chuan thlan khur kha tu nangin an lai lo ni mai the a khera ni mai the ya khang an kher kwar te po kha an hmunual ani chu sang khat zakwa somruk pariata Hmuifang a omten feel an laina ani kha wang khan anom ngei to ti kha a hriata ani le pulal lian vunga thla khal zel ti helai hmuna hian oman la omem Hmuifang a hian lal lian vunga thla kal zel hi tilai hmuna chuan anom lawa soyang khanin
lallula fapa upa berdot tu ania tun ma chuanin in run te tin khothar kai reng hun mangan nia thlang an tla zela ni mela lal lian vunga te po kan soyang khan Hmuifang an om lai khan avo lu tu ka wangin ran le mei chia te an rai theilo an ching nia kan soitak ang khanin Hmuifang atang khan an pia lok phai tlang hluma anin son chuak ta a chuta chuanin mi hring le ran vul te po kha an lo rai thei ta hle maya nula te po son po man tam te me maya son nge khua ti an hlo ta chu ta chhip ram a son tun thlengin son nge ram ti ming puina la oma chu tiang ang chuanin thlang an tla thajela an ma ni tha te taka hi chu hetilai hmuna chuan anom to lowa tin la lian vunga po hi kum sang khat zariat som pathum khan sai ruma athi ti in kan historian ten an ziaka fapa pani le fanu pakhat anei manani Hmuifang Khua hian poimo na tak mai ani chu atlanga hian darthlalang manga inbiak na helio system mun poimo tak a oma indo pui pani na Neihlaia RAF Royal Air Force ten milma thothe na civil in thlaknan ando mangto chin ani kumsang ka chakwa lep sari khan alu chin en chinnan darzo tlang le Hmuifang ram ando mangto a Hmuifang Khua atang hian ranvul le chorte chuktua hwan siamte Mizoram mun changshanga anlo ching darta ani Hmuifang branch me hi branch adin ma hianin kumsang ka chakwa somnga paruk September ni som paruk khan tual chung thalai ti in anlo in tina tin tuna hian chung hun laia hruai tu te chu an boral zo to a ti chuan hun ange mo chen mi tual chung thalai pol te hian tual chunga khotlang kutke ni in thil chu hrang chiani thatni ate na satakin ma an lo la khotlang pon an lo tangkai pui le to a ti chuan hun a local zela central OMA anzom nu hi chu hun tlai to tak sangkha chukwa som sari panga ju ni khan central OMA a injiak lut ve in Hmuifang branch OMA hi a lo ding chawa ti chuan hei tluang takin pathian hruaina in Hmuifang branch OMA po mala ta chi hrang central OMA tanga ti turte po ti chho ve zelin hun kan mang chho zela tin khotlanga po pha ang tokin kan VC tele thopui hrang MHCP te MUP te nen malak na te pokan han rel ho thina chu tiang chuan chak takin ma te kan han la chho ve a Hmuifang Khua hi sangkha zakua som panga a din ani khan Hmuifanga lokai masa te jinga pupang khodara antia a ko fiam nan pu bonga anti mai thina chu mi te nu pa chu Christian ni sa an ni a ti chuan in chu tia Christian ni sa an ni awang chuan nau pang tlem te nen a ina anin khom ve thina ni ti chuan sang kha zakwa som ni pa ni a putlom shuwa ka te nu pa piro zakholi nen Christiana anonin pe a putlom shuwa ka hi kapu kanu pa ni nge a tiang chuan pupang khodara le putlom shuwa ka te chuanin an thei angin nau pang ho te an kil ko ya tuna hian ko ran inding hi in somnga pariat kan ni a ti chuan ko ran member hi zathum somli paruk kan ni a dan zo kim jani somni pathum kan ni a tuna hian ko ran upa pangale tual upa pani kan nei me kani ti chuan Hmuifanga ko ran alo din tiratang hian ko ran Presbyterian ko ran hlang kan ni a hei hi khotlang le ko ran in pathian mal somna kan don ro pui tak ni in ka ria a lomom ka ti le a ti chuan hei khotlang in enkol na konga po ko ran khata kan om hi engkim kan khotlang hruai tu te tan po ro rel te alo ol sam em a hei hi thil lomom tang ni in kan ria ani
Hmuifang Khua hi kan riat tak ang khanin hetilai kan ngo le kan mun ma velte hina shatakin kan hum hal ve thina hei hi tun ma chuanin a khotlang oyamel VC te trangtlang in village forest committee ti in theito pin ma kan la kum somni chuang ma chu tiang ang chuanin ma kan la a hei kan chevel zong te hi ngo a chantir tur le a chunga nung cha te hum halna turin theito pin kan chua heng Hmuifang Khua hi World Bank kong puina paltlang michitin maina kan hrut ani a chu wang chuanin a kho chungina kan malak na tele ngo kan hum halte nung cha kan hum halate hi min riat puya theitop min chua puya ma min lak pui kha kan du tak zeta Hmuifang Khua lalian vunga munte Hmuifang tlang tele a kho chung hrim hriba hi mi khual vei wak hian an ron tlo na sa tuna po hian hei thal lai fo wang chawa te hianin mi khual an tam thei emema tin mi khual vei wak aizo lunglei rot ani wang hian motor tlan te tama heng ho le ami pui hrim hrim Hmuifang khoron tlo ho tana kan cha du chu faina chungchanga hian kan ko chung hi water and sanitation san committee kan dinga thei tokin ma kan la school nau pang tele zirlai tele zirti tu tele ante faina chungchanga na tlang te kan nei thina a thei tokin bol hlote kan seng hoi thina amaro chu khual khua tanga ron kal tele he mi Hmuifang tlang le a chevel ron tlo hian bol hlo te hi min ron nu chia sak lo ula kan dua chu kan khot hemi atlang phei kham tlang phei hi bol hlo hi atam thei khop maya cholni ron leng phei hi chuan an nu chia na sa thei em ma heng te hi kan sarang kan thileina sarang noite le thil chi sang kan eina noi hi min nu chia sak lo sela bol hlo bo ma te min pai sak sela ani lo pon mun fian riala te mo min seng hoi sak sela tia kan du khop maya bol hlo hi a buai thlaka keini tan pon chu wang chon natlanga ti reng kan ngai wang hianin mi khual ron Hmuifang ron tlo ho hianin bol hlo hi min ron tu chia sak lo sela tia kan du pera chu kan cha du bokani